At ito mga kabate ko par. At yan par. Mga breeder ko par. Yan sa par. At ito pa par sila. At ito na par. Yan na par. At yan na par. Ibang breeder ko par. At yan si Balong. Yan par si Balong par. Ito Choco. Si Choco yan par. Kapares ni Balong. Ay ni Rigor. At yun lang par. Bye.